ajungküm. Tanela ajungküm. Pasangang, pasangang. Tanela ajungküm. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi jembi. Temeshi jembi. Kodang onoki sarasadem tenzük. Tanela Temeshi alu. Tanela ajungküm. Tanela ajungküm. Pasangang, pasangang. Tanela ajungküm. Ni ola ka angashi. Ola ka angashi. Tatem mapang arutar. Iba anogo ta pelatsü. Kümzükba pur atema. Koda sentsüwangshitsü. Kümzükba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idangji sentsüprang alitsü. Idangji sentsüprang alitsü. Iba lenmang peyongji, ona kü menoka lir, aji angu dang koda pelatsü. Pa mepet nung arudang. Mepet nung arudang. Temeshi purtem ajak. Temeshi purtem ajak. Mepet nung koda ki anir aotsü. Hallelujah. Koda ki anir aotsü. Mekümzükba pur. Mekümzükba pur ajak. Tuko nung tsünga jeptsü. Tuko nung tsünga jeptsü. Iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idangji sentsüprang alitsü. Iba lenmang peyongji, ona kü menoka lir, aji angu dang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak. Kümzükba purtem ajak. Yangji teti alitsü. Tatem maka. Pa nüngsang kendentsü. Iba sangwali nungji. Iba sangwali nungji. Timtem kecha malitsü. Timtem kecha malitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Iba anogo. Iba anogo koda tepela alitsü. Idangji sentsüprang alitsü. Iba lenmang peyongji, ona kü menoka lir, aji angu dang koda pelatsü. Kü tenarong koda ki. Kü tenarong koda ki. Kü tenarong koda ki. Kü tenarong koda ki. Zioni. Kü tenarong koda ki. Kü tenarong koda ki. Kü tenarong koda ki. Zioni. Yangji tepela dang lir. Yangji tepela dang lir. Yangji tepela dang lir. Yangji tepela dang lir. Kotak nung. Kotak nung. Yangji tepela dang lir. Yangji tepela dang lir. Yangji tepela dang lir. Kotak nung. Yangji tejashi mali. Yangji tejashi mali. Yangji tejashi mali. Yangji tejashi mali. Kotak nung. Yangji tejashi mali. Yangji tejashi mali. Yangji tejashi mali. Kotak nung. Yangji tesünep dang lir. Yangji Yangji tesünepdang lir, yangji tesünepdang lir, yangji tesünepdang lir, kotak nung. Yangji tesünepdang lir, yangji tesünepdang lir, yangji tesünepdang lir, kotak nung. Yangji tsüraba mali. Yangji tsüraba mali, yangji tsüraba mali, yangji tsüraba mali, kotak nung. Yangji tsüraba mali, yangji tsüraba mali, yangji tsüraba mali, kotak nung. Yangji tajepba mali. Yangji tajepba mali, yangji tajepba mali, yangji tajepba mali, kotak nung. Yangji tajepba mali, yangji tajepba mali, yangji tajepba mali, yangji sentsüwangshi lir. Yangji sentsüwangshi lir, yangji sentsüwangshi lir, yangji sentsüwangshi lir, kotak nung. Yangji sentsüwangshi lir, yangji sentsüwangshi lir, yangji sentsüwangshi lir, kotak nung. Yisu yakta arutsü. Yisu yakta arutsü. Yisu yakta arutsü. Yisu yakta arutsü. Kü dangi. Yisu yakta arutsü. Yisu yakta arutsü. Yisu yakta arutsü kü dangi. Hallelujah, pa sanga. Hallelujah, pa sanga. Hallelujah, pa sanga. Hallelujah, pa sanga ajaki. Hallelujah, pa sanga. Hallelujah, pa sanga. Hallelujah, pa sanga ajaki. Kendener ajak Tsüngremi moajang, asenok iba tashi ji tendi. Raktaba dang, tang asenok ken atendang ken kati ano kanga dang jembi, saka iba ya ashiko teloki ajakibo mashi ali nungbo ken tetezü ya kanga dang tongtibang aser iba ya kanga dang jembiba agi ni mendendang masüngdang saka minute 1 iba ken ya odang terok ajungba agi masü saka Tsüngremer tejembiba asünung ni iba ken ya tener aser iba ya teloki sarasadema angadaktsüner. Kü senti tanela ya samaba ni memeteti, alima shijangraba nung tang ni ali. Sen meim arung, sen arishi ta, kü nela samaba ni memetet. O ni toi bilem, o ni metemsü, kü nela samaba ni memetet, o ni koda tamashi. Rongseni kü nük pokdaktsür, tiyanglur memetet ali, taküm ya kü sasa alir ama bilem, kü nük dang ni shinga junga mangu, ni sadajungba ta ni bilem. Kiyonger atianutem ajak dak ni tenük merem, parnok mapa tajung angu tang ni jashi. Parnok pelaba ni mereprang nü, ni sadajungba ta ni bilem. Item tai temenentemji mangudang ni sadoklasang, Tanela tekümtet makai aser süla. Saka tangbo Tsüngrem taochi agi kü nela kümzüka ni pelar, o ni pela lir, o ni pela lir. Kü nela tekümtet jenjang oa, o ni koda pela lir. Asen arogo dang Tsüngremi iba kenji agütsü nung, iba jagi kuli aser Tsüngremi maneni moaji. Tanüba amangba purtem kuinaka, iba temeshi amung nü asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba temeshi külem arogo. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den külemi pela kizükba metetdaktsür. Tanüba asenok iba tekülem nung Tsüngremi moatsütsü sarasadema amentsü asoshi mepishir. Nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. Asenok arogo calendar nung aliba ama, ya ko nung nungi tenzüker 24th March, adi tao nung tashi asen arogo nung revival sentong lir. Sentep asem akiogo, aser tanü ya tanep agi pezübuba, aser tao nung tembangtsü. Temoatsü ngua dang Tsüngremi asenok kanga dang moaja, akia arudagi fellowship balala nung asenok akia asünungji, fellowship ajak nung Tsüngremi mapa inyaka dang asen arogo purtem temoatsü jenti agidagi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser ano anünga aliba tao nung sentep lir asünungji, asenok ajaki iba temoatsü lemsatepba nung arokia atentsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Tao nung sentep timing ji pezübaji nungi tenzüktsü. Yasüng tashi asenoki 4:30 nung tenzükogo, saka tao nungbo asenok deobar nü asünungji pezübaji nung tenzüktsü, asenok ajaki longso aroki temoatsü agitsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok April, Saturday asütsü, 1st April aonung atsünga lirtem agizükba sentong alitsü. Anungji arogo nung agizüktsüburtem kui nungka lir nenoki application zülur külen sanaker nem mesüra bangla aji tenzüker kar nem 28 March tashi nung agütsütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Application nung pei tenüng tejangja zülutsü, tebu tenüng, yim tenüng, aser nenok contact number zülutsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Nenok tenüng tejangja, tebu tenüng, yim tenüng aser nenok telephone number ibaji agütsütsü asoshi kanga dang mepishia metetdaktsür. Anungji agizüktsü shinok mapang agi tonger lir, 28 March tashi nung tenüng agütsütsü ibaji mepishia metetdaktsür. Taruba deobarji asenok Christian calendar nung aliba ama Palm Sunday sentong lir, aser iba ya asenok combine sentep ajangshir, anungji combine sentep nung asenoki Yisu Khrista Jerusalemi takok ngua iba anogo iba sentong amungtsü, sarasadema dar iba nung aroki shilem agitsü asoshi ayongzüker. Aser iba sülen hoptabaji asenok Passion Week. Aser iba Passion Week ji par aonunga sentep tajunger nem lir. Aser ano Friday par anepdang 7 baji nungi 9 baji tashi sarasadema agitsü. Aser 9 baji nungi 10 baji tashi asenok aji Good Friday sentong nungji 7 baji nungi tenzüktsü, fellowship wise nungi ajak arua. Aser ano iba sülen Saturday aonung sentep lir, Sunday. Sir. Ibaji ABAM sentong ka, women, mera tasen nung tetsü, Guwahati nung, Tanü asenok fellowship ajak nung aji pei tasep nung Bible sentong ka fellowship nung kanga kia, fellowship nung ar iba mai Duncan Fellowship nung asenok aser Town Fellowship nung Mr. Aochuba Arnungi Waromung nunger, aser Semeten Fellowship nung Rentem Suwadi Kechi nunger aser Mokokchung Town Baptist, Vincent Fellowship nung Signal Fellowship nung Mr. Temsü Jam, paya Ao Yimti. Rally Fellowship nung Reverend Dr. N. Lip, aser paya Lungmen Fellowship, aser Tongkem Fellowship nung Meren Jamir, aser Mokokchung Town Baptist Arogo nung, aser Electrical Fellowship nung Tangyula Angudong, parnok nisung tuku, tokobur aser parnok tenzükba wadang asoshi asenoki aser counselor ajak agi parnok fellowship balala nung lemsar den, nung introduce süogo, ani ano ken Miss L. Asangla Imchen, la alibatsür aser la poto, aser Miss Maongla Jujang, la Tibur arogo, Mr. Lano Jamir Lungsa, pai menden nungi, Ao Yim, ajak kanga, parnok ajak asenok kanga agi parnok tenzükba wadang asoshi asenoki asenok revival asoshi kanga dang sarasadema koma asütsü ta kanga dang aji shisa aika dang benena jembia liasü. Aser agidangbo külemi dang anener külen aji tesem balalai parnok aji aniuja home visitation ama mesüra bangla speakers tema asüngua asenok guest house nung dang anener külen senshia liasü. Saka tang yabo pei pei fellowship nung kibongtem kar dang asüngdanger külen aji kibongtem kar nung dang aji parnok homestay ibaji host kar asüngdangdi ta ser aji asüngdang. Fellowship, town fellowship dak alaker fellowship ajak nung homestay aji kibong nung kari nangzüka anendaktsü parnok aji kanga junga anaba ludagi. Aser asen fellowship nunga Mr. and Mrs. Imsü Jamir, Changtongya, ex-deacon. Tan ya dang masü saka taoba sentongtem aika nung parnoki yamai tongzüka arogo ainertem anabaluba reprangba aji ajangshia arogo, tanga par kidang parnok kanga dang ani süngzüka anena parnoki reprangdagi, arogo tenüng nung kanga dang pelar ta asüba ibaji metetdaktsür, arogo tenzükba nung jenjang balala nung tenzüka arur, ano arogo tenzükba nung tang tongbo ita meliaka sa ano arogo sentong balala nung yamai tongzüka inyakbaji Tsüngremer temoatsü parnok nem agüjang ta asenoki sarasadem yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tsüngremi moajang. Aser pa külemertem asütsü tebui ibala bushir. Tsüngrembo tanela aser shiriba külemdir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Tsüngrembo tazüng aser tangashia jakba jang. Yangi teti akümtsüba aliba senior pastor, tangka nung in charge associate pastor, arogo nung tenzükertem, aser yimsüsürtem, tulu tila, Yisu zeno, süsemba, tanü iba temeshi amunü, iba revival nung atentsü koi ka arogo, nenok ajak dang, ni aser ozü kibong aser onok tarur, Kondeo jembir nungi tenzüka onok ajaki Yisu Khrista temeim salem adadaktsür. Tanü asenok iba ama longjemtsüsa alima tia tajung bena atema Tsüngrem den tenüngsang agütsür, asenok ajaki temoatsü ngur aotsü asoshi, tanela nung sarasadema, kar danga alima shinung tenema lirabang item ajak asoshi asenoki sarasadema dang amentsü, aser temoatsü ngur aotsü asoshi kecha aser kibuntem madang sarasadema mendaktsüner ni ta ibaji ashir. Asenoki iba sentep tenzüka ken ka tendi, ken number 10, hymn number 10, Anisüngzü Tepela Anogo. Lapoker bang asenok ajak külemen kakar nemi. Anisüngzü tepela tesangwa anogo, shisa pulu ano, asen tsüprang anogo, ni pa anogo nungji tulu tila nati, temeshi, temeshi, ta Yihova sanger. Nedak mezüng lipok nung tesangwa jibokter. Nedak onok kümtettsü Khrista shia aru. Nedak takok Kibuba kotak tanela yok. Temaba sentsüwangshi osem sangwa angu. Timtem taküm tianu na tesünep ayu. Piska metem na nung nilangzükba lipenzür. Na temeshi temeim tesenzük anogo. Kümteter temaleni atuba anogo. Tanü asenok kechisa inyaka wajer, item ajak nungji Tsüngrem nungi teyari meshia, aser temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, tamar, Doctor Samuel dang, deacon tejalena arua sarasademtsü asoshi asüngdanger. Onok tashi nung masü, saka ne tashi nung, ne taochi nung, nai onok ani arur. Ya asoshi onoki konang nüngsang tetushi ajak ne nem agütsür, aser ne dang kanga dang pelar. Kibuba, anüng aliba anogotem, itatem, ano onoki jaja yonga aodang, O Kibur taküm Tsüngrem, na ozü madak kibur sangma, nai onok aniangma ta sarasademer. Kibuba, na ozü tematiba jenokdak, na ozü mitsa. Anungji onoki ne dak jenoker, aser onoki ne dak amanger. Anungji ne chirtem, ne tashikang kübok, nai awaba anüka, nai onok aniang ni ta onoki ne dang mepir. Kibuba Tsüngrem, iba anogo tulu, asen tashi sentong asoshi, ne chirtemi yongya süta sarasadema ataba ama, hongpar nung agi tenzüka, nenartem, counsellors tem yoka, kibok sema, temoatsü ma nung, onok ani arutaki. Ano yako nung agi tenzüka, iba asen tashi sentong tulu ayonga, temoatsüba ma nung, Kibuba nai onok ani arutaki ni. Aser ya asoshi Kibuba onoki ne dang kanga dang pelar, aser ne tenüng asanger. Tanüba yangi Kibuba ne chirtem koi naka iba asen tashi sentong nung atentsü asoshi aita mena lir. onok nem taküm tajung, mapang tajung moatsüba dang masü, saka iba maongka nai onok nem nai moatsüba ya, ya kanga dang senti lir. Iba maongka ya amajok makümtsü, iba ya amajok nung onoki Kibuba sitema meyoktsü, saka Kibuba yangi tulu tila ajak tajangzük temoatsü ngua aotsü, nai onok semdangang. Na tanelatemshi arung, aser onok mulungjang nai lapokjang, aser nai onok dak mapang inyakang. Na onok dak kibur sang, na ozü tesayur sang ta ne dang mepia sarasademer. Kibuba, nela shibai, tanüba Kibuba, ne o onok nem angana agütsütsü asoshi renema mena lir. Kibuba nai temaba nung nai pa taküm ajungketa nai amshiang, aser pa ministry ajanga yangi tesentepa pur ajak tangazükba kabusa, temoatsü kabusa, temelenshi kabusa, Kibuba onoki ngur aotsü nai onok moajang ta. Iba mapang nung agi tenzüker iba sentong matem tashi, ne ken nung bendang yuja, tenüngsang agüja, taochi meshia, temoatsü meshia sarasademer, nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Ken atemba ya, tekülem nung shilem tulutiba ka lir, aser iba ajanga asenok ajak temoatsü angur. Ano jidang solo ka Miss Mabel Jamir, la nem dang atentsü asoshi mapang asür. Tanga tentsüba ken tenüngji Yisu den timla. temeim mesüdang pa bushidi ta, ken tajung ajanga jalai ayongzük nung jala dang kanga dang pelar, ne sempet tajung nung Tsüngremi maneni moajang, Tsüngremi tangashir ajak moajang. Nenshia ta, idaki senior pastor bai kanga ta sa jangja nenshia shiko, ano ni ano ta nenshia, ta ta mamadaksa, tao nung sentepji pezübaji, taji ajaki mamai, ibaji meteta arutsü asoshi na maneni nenshia metetdaktsür. Tang asenoki, ter shilem aser temoatsü tenla benba agi Tsüngrem tenüngsangtsü, aser iba jangja asoshi sanaker den mapang benangtsür. Asenok ajak nokdaka tadang ni sarasademtsü. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung amangba purtem, tanela tekülemba temulungjang tanela tela, teka tela ajak bener, iba temeshi tela kidang ajemala mena lidang, Oba ano onoki nai moatsübatem ya tela mulung nung tang inoktsüdang, Kibuba, iba turunem yagi kodak sentsüwangshi tebu menen tongtettsüsa, taochi teperi kümdakjang hi. Koi kati ne tenüng nung pela shisa telar. Kibuba, parnok na tenzükba mapa nung ano talidang ajungkoda amshiang. Parnoki ano tali talidang takok tela, tepela tela, ter shilem kechisa, item ajak nung ya ano maneni shilem agitettsü, arishi anogo talang nai parnok nem moatsütsü. Kinang kibong nunga nai ano maneni mushia dang moatsütsü. Koi kati telar Kibubai parnok moajangma. Na Abraham Tsüngrem, Isak Tsüngrem, Jakob Tsüngrem, teti tatem maka na temoatsüba sang. Tanü item telatem Kibuba, ne madangi bena arudang, ne tanela ya agizükang, aser meshitetjang, merüktetjang. Ana aser talang ajak nung item telatem agi ne sentsüwangshi mapa tulu inyaktsü. Tanela samapatem bushiba telatemi pai sütettsü. Kibuba nai yaoyang. Ketdangsürtem teka merükjang, ketdangsürtem tenük temulungjang tejira südakjang. Parnok ken nung semer bena, rokür bena, noklang bena azüka arudakjang. Kibuba Tsüngrem nai moatsü nung onoki ne tenüngsanga, Tebu Tsüngrem, techir taochi, Tanela Temeshi tenüng nung sarasadem item ajunga nai mulungba manang sang. Amen. Telok ajaki shilem agia, ken ka tena tadi. Ken züngdangba 176, tukong 1 aser 2 aji tenti. Kodang Kibuba den pa onok jajadir, koda asen tenmang sangwatsür. Shiribai mulungba amanga inyakdir, parnok den tetiba atentsü. Amanga tangalen mangmali, pela angutsü pa ta amanga inyakdi. Lepen tamang kecha anüng nung malitsü, Yisui yakta aritoktsü. Tatitaktettsübo nüktsü kecha mali, pa dak dang amanga inyakra. maneni ken ajanga Tsüngrem den tenüngsang agütsütsü. Tangka nung aliba, fellowship nung aliba, evangelist committee temi ken tajungba ajanga Tsüngrem tenüngsang agütsü, anungji tang mapang agütsür. Asenoki Laishiba nungji kodang reprangdangtir, koda nung tenla ki mali, sayutsüngiba malisü, saka koda tenyar merijangsa merijang koda ki aortem ken tena agizüktsü shia lir. Anungji, ken ajanga, ano telok ajungshiba atema kanga dang sa pelar, Tsüngremi ken tener nung tali majang. Tsüngrem o maru ta onoki ken ka tentsü, saka jembasüra ni ojang ka shidi. Yangi alu sema nung, Tsüngremi kü dang madang ka sayu. Aser iba madangji yamai liasü. Takartem aika ayagi asütsü ta kü dang ashi. Tasüji ni, ano ni question ka asüngdang, koda sür takartem ayagi asütsü na ta shi nung, trok nung kümoa toktsü ta sür cancer toktsü sür trok nung. Aser mechitettsü, mejemtettsü, pai benba roksen ajakji menungra süra ta, tsüra süra ya süta asütsü ta shi. Adanurtem, iba jagi asenok kibong matongtsü asoshi, ner chirdak, ozü chirdak, ne kinungpo ne kinungtsüla matongtsü asoshi, arang sarasadema, item jibosa tetong taktsüni ta asenoki sarasadema tadi. ashiko shibai metet election nung ochi mashi mapa inyakba item rongsenji bendena toker mechitet iba timtem jagi asütsü shibai metet asenok shinga metemali. Anungji tetsübutsüji ibaji lir. Ibaji mangdangji ni ngur nisung ka den lemsatedang pai kü dang meshi. Aji shidaka kenu ka rongsen aika lir pai jidaba ajak ali tener ni ayar ni tsürar saka trok na melutidi onok ajaki repranga dang sadoka ta shibudi. Taji ibala jenjang maitsü, anang sarasadema ni ta ibaji ojang ka shisemerji. Ta onok councillor-temi ken ka tentsü aser tongtibang mapang ajakji asen tongti ochimer nem bena asü. ken tajung Tsüngremi moajang. Tanep asenok kuinaka külemi longjemogo. Asenok den ano tanepba Tsüngrem o ka lemsateptsü yangi nokdaker. Asenok taküm iba revival theme ji Khrista dak yenang. Peter kaket jagi Khrista dak ayentsü asoshi tanela lesson kar agüja lir. Aser item rongnung ni ka agiteta tanep yangi asenok den lemsatepner. Tanabuba Peter tapu 1 aser tekong 5 nungi 7ji züngdangra bangla, Tsüngrem o ka yamai zülua angur. Hao aji asoshi, nenoki akokba tashi kanga meranga, nenok tamang nungji tajungba, aser tajungba nungji temetetba, aser temetetba nung pei sasa azükba, pei sasa azükba nung talangka aremzükba, talangka aremzükba nung temeshiba, temeshiba nung atianu temeimtep, aser atianu temeimtep nung temeim bendenlokang, Khrista dak yenang. Anungji yangji step aika agüja aliba asenoki angur. Tanep iba nungjagi asenoki o kar shisadangdi, aser iba nungjagi asenoki temoatsü kar ngur aotsüsa Tsüngrem dang sarasadema mendi, ni sarasademdi. Kotaker temeshi Tsüngrem, nai onok nem iba anogo tajung nung ne o ka angatsü, yimli tulu agütsü nung, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Koi naka na külemtsü asoshi arogo, koi naka na temoatsü atsü yongya arogo, Tsüngrem, nai onok den jembiang. Aser ne tenzüker Peteri koba indang onok nem tesayuba agütsü, iba nung ajemdaker, onoki Tsüngrem o ka angazüktsü merangdang, iba oji onok asoshi temoatsü südakjang. Yisu Khrista takokba tenüng nung sarasademer, Oba teti na mulungsang. Amen. Khrista nung koda ayentsü iba indang ya, Peter shidi nungji aika zülua angutsü. Tongtibangsa tanabuba Peter shidi nung ya, Khrista dak ayentsü asoshi, amangba pur ka, tamanger ka, Khrista dak anogoshia yenjen ayentsü asoshi, tesayuba agütsüba, tanela lessontem ainaka asenoki yangi angur. Aser iba nung amendaker külen tanü azüngba laishiba nungji reprangdangra bangla Peteri ashiba agi, Khrista nung ayentsü asoshi mezüngbuba kimong tetenzük ni mezüng aonung jembigo. Aser külen apu ka ama apu ka nungi ka ta atutsü asoshi yangi step tenet jika agüja aliba asenoki angur. Aser mezüngbuba nung pai ashibaji, tamang nung tajungba sang. Tamang nung, Tsüngrem dak amangba nung, Khrista dak ayentsü asoshi, pa dak ayenba nung, na tajungtiba sang. Ne tamangbaji tajungtiba sang. Tamang rongnung, tamanger rongnung, na tajungtiba sang, Khrista den ne tesendaktepji tajungtiba tamang agi agizüka, tamang agi pa den tesendaktepji yanglua, tamang agi pa dak lia, aser pa ne dak lia, iba amaji tamang nung ayentsü asoshi, nai ne tamangji balaka kümang. Tanü tamanger rongnung reprangdakra bangla, Khrista dak amanger, tamang nungi tamang dangi ayenba, tamang jenjang nung tali tajungba yena aoba nüburtem aina ka lir, tamanger aina ka lir. Aser item jagi anogoshia Khrista dak ayener, Khrista den jajar, aser anogoshia Tsüngrem sentongtem apensadakja, alima nung Tsüngrem mapatem jenti inyaka anogoshia ayenba asenoki angur. Saka tesasatsüka, tamanger aina ka Khrista dak mamangteti, tamang nungi pila oagi, atsüngzüka oagi aliba tamangertem tanü aina ka dang lir. Yashi revival nung, taoba revival aruba mapang nung, tesüngmangtsü ka, Tsüngrem külemer rongnung, Tsüngrem tenatenba, aser Tsüngrem nüngsangba, tanela yamshiba nisung aina ka, kodanga mamangdang amadang, tanü asenoki adianutem rongnung angur. Koba nungi, tamang agi pai Tsüngrem den mejajatetba agi, tamang agi pai Tsüngrem magizüktetba agi, aser tamang agi pa Tsüngrem dak lia, Tsüngrem pa dak lia, anogoshia ayinba nungi, pa tashi miti akümba agi, iba jenjang nung lir ta asenoki angateter. Saka aika tamang nungi tamang dangi ina tesüngmangtsü tamangertem asenok rongnung lir. Onok sayutsüngirtem asang, toklanga tenzükertem asang, saka tamangba purong nung tanü aina ama amer külen, nisung shibaji shiba ta tamang agi, Tsüngrem den külemi mener külen reprangba amangba purtem tanü jenti lir. Aser item jagi, arogo ya taküm lidaktsür, arogo ya tanela nung lidaktsür, arogo ya Khrista den longjema lidaktsür, iba atema asenoki sarasademtsübaji kanga dang tongtibang lir. Tamang nung tajungtiba, ne tamang jagi shitakba Khrista agizükteta, Khrista kateta aliba tamangji ne dak alitsüla, na tangar dang nungi tamang tajungba alitsüla. Tamang ya kechi na, ta kodang reprangdangdir, ken kübu asenoki reprangdangra bangla, tamangji süar mapa. Shisatsü, nisunger shisatsü, tangatetba dak alema inyakba aser ibaji alima tsütsü nungi reprangdangra bangla ya süar alitsü na ta reprangtsü akoktsü. Kechiba Lipok tapu 12 nung, Abraham kodang aja, nebu ki tokjang, na kaba ajak tokjang, ne lima tokjang, apu süang. Ola ka dang angashi, saka pai temajak toktsür külen apuso. Ashiko, Laishiba nung la zülua maliogo. Parnok nisungtem jagi, Abraham ya süar küma toka na ta bilema alitsü na. Saka pa Tsüngrem den jajatsü asoshi, Tsüngrem den jajatsü asoshi, pa dak Tsüngrem lia, aser pa Khrista dak Tsüngrem dak lia, anogoshia Tsüngrem den jajatsü asoshi apusoba. Ibaji alima asoshi süar mapa liasü. Tanü alimai ne dang süar ta ajatsü akok. Na tamang nung ayinba, tamang nung tulutiba akümba jenjang atongdang, nisungtemi yabo süar ana ta ashitsüba lenmang balala nungi ashitsü takoktsü lir. Iba jenjang, iba tia nung, tamang tesüngmangtsübaji tamang nungi tamang dangi ayinba, Tsüngrem nena tesendaktem nung, nena yongtsü nung apu tulutiba, aser tesendaktep tulutibaji tamangbaji lir. Kechiba nai tamang agi Khristaji ne kibur aser kümtetdakba ta agizük. Tamang agi Tsüngremi na temenen ajak nungi, memeshiba ajak nungi metendaktsü. Tamang agi nai Tsüngrem den jajatsü apuso. Aser tamang agi, tejenlai putu nung, tamang agi Tsüngrem den tembarji küma tesendaktep yamaji yanglua aru. Tanü tamang jagi Khrista ne mulungjangi anir aitba, ne mulungjangji Khrista mulungjang nung akaba, iba jenjang, iba tiaji bener aobaji tamangbaji lir. Aser ibaji tesüngmangtsü ka ta asenoki angateter. Anungji iba ama tamang tulutiba nungji ano na temetetba bendenlokang. Khrista dak jajatsü asoshi, tamang tajungtiba nungji ano temetetbaji bendenlokang. Ya tesüngmangtsü ka lir. Khrista jangja jangja metetba ajanga, Khrista dak ayintsü akoker. Saka pa metetbaji shitakba nung nai koma metet. Ne kümzüksang, ne alangzüksang, aser kotak menden toktsür alur külen, pai kangki nung taküm agütsüba agi, na alangzük, ni alangzük, na alangzüksang nai koma metet. Yobi ashia do. Ni kechi koma südir sang, kü taküm ya samar külena, kü teret ajak samar külena, ni kü alangzüksangji kenübo ni nguküm ta shi Yobi. Anungji Tsüngremi na alangzükba, nai pa ngutsüsa, nai pa jangja metetbaji jangratemtsü ka lir. Tanabuba Timothy tapu 1, tukong 12 nung, ni shiba dak amangogo, shibai ni alangzükogo, ni pa jungjunga metet. Pauli tenur Timothy, pa Kreta askong nung pastor inyaktsü asoshi aodang, Paul tajung shiba tulutibaji, Khrista shibai ni alangzük, ni pa jungjunga metet, anungji ni pa tenzüker. Iba tangatetba nung na lir. Iba metetba nung na lir. Tsüngrem shibai na alangzük, shibai na kümzük, shibai na mener ajak endoktsü akoker. Asenoki pa koteka meteta lir? Pa koteka asenoki meteta lir? Ana Khrista den jajatsü asoshi. Mati tapu 16, tukong 13 nungi 20 nungji kodang züngdangdir, kodang asen Kibuba Yisu pa nütsüngtem den Caesarea Philippi limai ao. Aser ibaji tonger külen Yisui nütsüngtem kecha den pai o ka jembi, aser pai ashi, nütsüngtem, nisungtemi ni ya shiba ta ashir? Ni ya shiba ta ashir? Idangji parnoki langzü, karibo na, na ya Johan Baptitsüba ta ashir akok. Karibo na Elijah ta, kari na Yeremia ta, aser kari na aingka rongnung ka ta ashir aja. Yisui meyip, aser pa nütsüngtem dang ashidang, süra nenok ya ni shiba ta ashir? Nenok kü sülen jaja, kü tenani dak, aser ni inyakba mapa ajak angu, nenoki ni shiba ta ashir? Johan, Yona chir Simoni, pa nokdak aser külen Tsüngrem, Khrista dang ashi, na taküm Tsüngrem chir Khristaji lir. Yisui idangji Simonji angudang, pai tesüngmangtsü o ka shia alitsü. Yona chir Simon, na tepelatsü, kechiaser shi aser azü ne dang yabo rakpoka mesayur. Ne tesayur shima lir, iba yintangbo ni nenok dang rakpoka mesayu. Saka ya kotaker ayin ajanga na ya shir. Anungji iba tamangba lung nung, Peter iba tamangba nung, ni kü arogo yangertsü. Tsüngrem sashia metetba, shibai asenok alangzükba yintang metetbaji tesüngmangtsü ka lir. Asenok yangi amangertem, koi na kati asen alangzüksang, yamaji metet, yamaji nai ajangshi. Tanü asenoki bilemdangtsü kanga tongtibang lir. Asenok pa den jajatsü asoshi, pa dak ayintsü asoshi, na ya pa koteka metet, na ya pa koma metet, ni pa jangja jangja metet. Aser pai kü den jembiba ni asemben tashi ni pa ola angashi. Asen alangzükba Tsüngremji tesüngmangtsü Tsüngrem ka lir. Na ya menakdang okoma, na ya ajangshitsü masü, na ya metet tasü masü. Iba temetetbaji ne dak mali tashi, kü dak mali tashi, pa den, pa dak asenok ayintsüji tamakoktsü lir. Anungji pa yintang metetba, pa yintang angatetba, paji shiba ibaji ajangshiba aser metetba, iba nungji asenok pa dak ayintsü tetenzükba rongnung ibaji ka lir. Asenok yangi mener kümbai kati amangdang, na ya na alangzüksang kodaka metet. Ni shibai ni alangzük, ni pa sashia metet. Yobi ashir, shibai ni alangzük, ni pa sashia metet. Sashia metet. Iba ama temetetba nungji, ni sasa azüoka adoka. Khrista dak ayimtsü asoshi, pa metetba nungji masü, pa metetbaji teperi masü, saka pa metetba nungji ano tali pa anasa pa den jajatsü asoshi, na pei sasa azüoka adoka. Atesüngmangtsü na Peter-i tanela lesson ka agütsüba ya. Na pei sasa azüokang, koma azüoktsü? Shibai pei sasa pei azüokteter, pa alima nung tazüoker ajak dang tulutiba. Shibai pei sasa pei kokteter, alima nung takoker ajak dang rongnung tulutiba lir. Christian ka jenjang ajak dang tulutibaji, pei sasa pei koma laka ibaji meteta azüokbaji tulutiba lir. Koma azüoker, tazüokba indang ni lesson ka sayudi, aser ibaji tesüngmangtsü ka lir. Tenyartem Mapa tapu 8 nung, tapu 9 nung, Saul Damaska nung shirnok tamanger lir, parnok apur külen arua ki rishi kangshitsü. Tematiba putir nungi temelaba ngur külen tudak nung, Damaska amung nung Yisui pa aja, Saul, Saul, kechiba nai ni rishi kangshir? Saul idangji korongdong nungi tsüka adoker liasü. Aser külen pai meyip, aser külen pai asüngdang, Kibuba, na shiba? Laishirtemi ashiba agi, Sauli shingadanga kibur mejadangba nisung, Damaska amung nung korongdong nungi tsüker külen, iba olaji angashidang, pa tenten, aser pa meyipdangbo, pa tenükpoka adoker liasü. Aser pai meyip, aser külen olatsü telenji pa tejak meyip, aser külen pai asüngdang, Kibuba, na shiba? Idangji Yisui pa dang langzü, nai rishi kangshitsüang Yisu ni lir. Iba anogo nung ainker shiba Damaska nung liasü. Yisui pa den jembi aser Saul shiba Khristan rishi kangshiba, kanga dang tulu nisung, kanga dang tesashi nisung ka alena lir. Aser pa dangi wang, aser pa dang shia. Bendangertem dangi, alima chubatem dangi, aser Yihuda nungertem dangi, ni na iba nung mapa inyaktsü, naji kü teshimtet maroka ta pa dang shia. Ibaji ashi. Saka yangji menenaka. Pauli ibaji angatettsü asoshi, ibaji metettsü asoshi, aser iba nung ajemalutsü asoshi, koda azüoktsü, pai pa sasa koda azüoktsü, koda ila kümtsü, ajiser külen iba tajaba apensa inyaktsü, aser pa dak lia iba mapa inyaktsü asoshi, pai kechi inyak? Galatia tapu 1, tukong 8 nungi züngdangra bangla pai yamai zülir. Pai pei chir kü dangi jungkai adoka sayutsü mulunga liasü. Aser aji agi pa indang osang tajungji bendangertem rongnung sayutsü ngitettsü asoshi, nisung shinga tena ni masüngdangtep. Mesüra ano kü dang tamasa nungi aliba tenyartem dangi ni Yirusalemi matu, saka ni ilunga Arabia desert lisem limai ao. Aser tesüng Damaskai meyipa aru, küm 3 lir külenang, ni Kefa dangi, Peter dangi, pa nem ni counseling agidaktsütsü asoshi, ni Peter dangi atu, aser külen anogo 15 nü ni yangji amung, ajiser külang pa tenzüka. Pai kodasür azüoktsü, iba ya tongtibangtiba asünung, shinga ola malidak, Ozü sangnu ola mali, nisung ola mali, shiruru ola mali, arabia lisem lima, keyongi azüng meyakdaki wor külen küm 3, yangji tanela nem pa counseling agidaktsü. Pa koda jemalutsü, pa koda ila akümtsü, koda pa sasaba azüoktsü. Pai tesüngmangtsüka, tanela nem iba nung pa counseling agidaktsür külen, küm 3 lir külen lang, yangji küm 3 lir külen lang atong. Aser Jerusalem ya atong. Peter nem Yisu ya kong aso, aser kong sayutsüngi, pai kong sayadi mapa inyak, kong pai sarasadem, kong pa o bendang, aser kong pa kangki lenmangi ato, kong pa kangki nung angenok, kong pa arem aser koda shiaru, aser tenem nübuma nung Tanela Temeshi ayenji koda alu, item ajakji anir senzüang Peteri pa counseling agi. Aji sür külen pa tilaba jenjang ka nung pa yamai ashi. Kodang asenoki Philippi tapu 3ji züngdangdir, yangji Pauli pa apostle asoshi pa yamai shia lir. Pai pa ameter aliba, ni ya lima nung tongtibang ka ta amer aliba trok alazüka yo. Kobasa, ni Israel kin Benjamin kitonga ko, Ibri rongnung Ibri ako, tinübuba nung mejeptokba nisung, ozüng tsütsü nungi ni Pharisi, tejangraba tsütsü nungi ni arogo dang rishikangshiba, ozüng tsütsü nungi ni temeshiba nisung ta pa ibaji ameter külen, alima nung ni akata ta aliba kodang asü, tukong 7 chir bang dang bala. Aji saka koba ni asoshi tajangzük ta ni bilem, item ajakji Khrista asoshi ni tesama ta züngshiogo. Ayangji matemago, ano tukong 8 jagi ashir. Kü Kibuba Khrista Yisu temetetba tajungtiba asoshi ajak tesama ta ni züngshir. Ano ka lir, tukong 9 nung, ni Khrista ajangzüktsü asoshi, kü meyong koba ni tulutiba ta bilem, ni asoshi tajangzük ta bilem, ni ibaji raksar aser ni ibaji jana reja ta züngshitsü. Yang tense asem nung jembi. Past tense nung ni aji teraksa ta züngshiogo. Present tense nung ni ibaji ni asoshi kecha nüngdakba li ta züngshir, züngshitsü ta pai shia lir. Tense asem nung pai agüja angutsü. Aji sür külen Khrista asoshi, pa taküm agüja tenzüktsü asoshi, pa den jajatsü asoshi, tenzükdang pa yamai ashia jai. Ephesia tapu 3 tukong 8 nungji pai o ka shia lir. Aser iba oji tesüngmangtsü ka. Khrista meyong mangatetba rongsen bendangertem dang sayutsüngitsü, temeshibur ajak rongnung, tilatiba dang nungi tilatibaji ni lir. Kü nem iba taochi agütsü aja. Tsüngremi ajaba, Tsüngrem tenzüker ajak dang nungi tilatiba dang nungi tilatibaji ni lir. Ni kala ketsü ki nema bena süba maidang nung, tanela tsütsü reprangdang abala ta Paul ya shia dang. Aji sür külen pai Khrista nung ayenbaji, Khrista dak alibaji, pa taküm ajak agi Khrista dak ali, Khrista den liasü, Khrista dak ayentsü asoshi asenoki ameta aliba, nai alima nung ni alangka busako ta amera aliba mindok tashi, na pa den ayentsü mapa, na pa dak ayentsü mapa. Nia iba degree jibo lir ko, nia iba senso jibo ako, nia iba position nungjibo lir ko, ta nai bilema ali tashi, na Khrista dak ayentsü jibo makoktsü. Anungji dang Abrahami Khrista dak ayentsü asoshi pa kaba ajak tebu ki ajak toktsü. Mosai pa Khrista dak ayentsü asoshi Egypt jala chir, Pharaoh chuba aser rongsen ajak pai January jata züngshi. Elijah-i nashibongji jura 12 mer alu laya aliba item ajakji toktsür külen pai Khrista den jaja. Tesüngmangtsübaji Nehemia-i Medo-Persia yimli nung governor ka, governor mapaji toktsü. Aser pai Khrista den jaja. Yisu nütsüngtemi parnok asoshi jenjang ajak dang tulutiba, tajungtibaji zütsük liasü, saka zütsükji toktsü, aser Yisu sülen anita. Yisu den ayin. Khrista dak ayintsü asoshi, alima nung na asoshi tajungtiba ni langka pusa ta nai ama libaji metoktsü tashi ayintsü makoktsü. Khrista dak ayintsü makoktsü. Ibaji tulutiba lir. Anungji parnok ajaki Khrista den jaja. Khrista asoshi taküm tenla. Khrista asoshi taküm ajunga agütsü. Tanü asenoki Khrista den jajatsü ama, iba indang jembir, iba asoshi, saka aseni, ni tongtibanga ta ama libaji mechiyok liasü. Naji metoktsü tashi, Khrista ne dang ya itsü makoktsü. Tanü iba yagi asenok kangshir. Naga nunger Khrista nung mayenbaji, asenok konang tetushi ajak bener külen Khrista den anidakti aser manidaktettsü, mutettsü. Iba ya tetsübutsü ka lir. Tanü asenoki ni anisüng ka busaja toktsü tiaru. Nai ibaji toktsü tebangla, Khrista dak indang na ayintsü, ya ayintsü. Pei sasa azükba nungji, pezübuba nung, ano talangka aremzükang, talangka aremzükang. Aja jangremzüka na. Pei sasa azükba nungji, nai ano talangka aremzükbaji bendenlokang. Aremzük, taremzük akaba tamanger kati dang, Khrista dak ayintsübo akoktsü. Ephesia 4 tekong 2. Ajemaluba aser tesüngjem agi, aremzükba agi, temeim nung kati ka dang azüzüktepba Khrista dak yamaji yina. Tesüngmangtsü ka, aser ji jangratemtsü ka. Khrista koda asenok asoshi aremzük, yamaji asenok Khrista dak ayintsü asoshi talangka aremzükbaji asenok asoshi nüngdak asütsü. Luk tapu 14 tekong 26, 27 nung Yisu ya shi, shibai kü dangi aruner, pai pei tebu, tetsü, kinungtsü, tanurtem, adianutem, ayanutem, aser ano pei taküm mesemba tashi pa kü nütsüngbo mesütettsü. Khrista dak ayintsüba ya mela melar. Tasak amai bilemer. Ne konang, ne tetushi, aser nai olua bilembaji dang indoktetra bangla na Khrista dak ayintsübaji tongtibang lir. Luk tapu 9 tekong 57 aser 58 nung, aser parnok lenmang nung oa alidang, nisung kati ayimdena shi, Yisu dang ayimdena shi, Kibuba, na kolenisa odir, ni ne sülen anidakdi. Saka Yisui kechi langzü? Telangzübaji, jungrara ka, 58 nungji, Yisui pa dang langzü ashi, shirongtem longki kar, anüng ozütem tesep kar, nisung chir tekolak atalokdaka iba alima nungbo ali. Ne tesepji nai meyutsütetra bangla, ne longpokji nai meyutsütetra bangla, na kü den, na kecha maka iba alima nung, taser nai kü sülen anidakdi süra, ana külemi jajatsü akoktsü. Ni jenjang kecha maka koya, taser nai anidakdi süra. Yisu ya shi, kari kü sülen arunera, mezüngbuba nung, pai pei sasa azükang, aser pa dak iba taremzükji agütsü asoshi jembiba asenoki angur. Taremzükji koma laka, Peter kaket nung sa yamai ashi, Mezüng Peter tapu 2 tukong 20, 21 nung, nenok nütsüng asütsü asoshi aja, kechiaser nenok pa tsüngsü nung anidaktsü asoshi Khristai nenok atema timtem nung, timtem ka agia, ibaji nenok asoshi tatishitsü yutsürang, ibaji nenok dak liang. Iba talangka remzükba nungji na, ano ka bendelokang aser, temeshi taküm liang aser, ya jo jenjang aika aturako, pungu baba nung, ne takümji temeshitet liang. Temeshiba taküm ka alitsü, lai tesayuba aika agüja angutsü. Tejenla ya yingketertem, putirtem, chubatem ajaki, yamaji meranga inyak. Yisui ashibaji, asenok temeshi taküm ka alitsü ajaba lir. Mati tapu 5 tukong 20, Yisui yamai ashi, kechiaser nenok dang shidi, nenok temeshibaji, tejenlai nung tezülurtem, Pharisitem, temeshiba dang nungi tali tajungba mesüra, nenoki kodanga kotak yimlibo mitettsü. Pharisi Sadukitemi parnok temeshibaji telung nungi masü, saka tema nung, tanü Jerusalem jagi tanga, parnoki anemsa bener yimdong nung nokdaka angutsü. Parnok temeshiba nisung Tsüngrem den longjema, tema agi sayuba, ibaji dang süra nenok kotak yimli aitsü makoktsü. Yisui ashiba tesüngmangtsü o ka yamai lir. Mati tapu 10 tukong 34ji enoki alabong ato, yangji yamai lir. Alima nung yimjung adokdaktsütsü ni aru ta tebilem. Yimjung masü saka nok adokdaktsütsü ni aru. Nok adokdaktsütsü ni aru. Temeshiba aser temenen tsüngda nung nok madok tashi, na temeshiba takümji mekümtettsü. Temeshiba aser temenen anaprongji mezüpelanga dang ali tashi, na temeshiba jenjang jagibo marutettsü. Anungji temeshiba aser temenen ana tsüngda nung nok yoktsü asoshi ni aru ashi, ni alima nung yimjung asoshi arubabo masü. Temeshibaji temeshiba, temenenji temenen, ibaji sadangtsütsü asoshi, ni nenok dangi yimjung adokdaktsütsü asoshi masü, nok bener alu. Ibaji tesüngmangtsü ka lir. Eve aser Adami temenen menadang, Tsüngremi ashidang, tetsürla aser perna nena yongtsü nung, ni tsükchitep toktettsü. Iba tsükchitepji mali tashi, temeshiba dangi arutsü makoktsü. Temenenji ne tsükchir tulutiba ta nai memetet tashi, nai ibaji makizüktet tashi, na temeshiba akümtsüjibo tamakoktsü. Ni temeshiba ama saka temenenji aodang inyaktetja tao melitettsü. Anungji temenen aser temeshiba na tsüngda nok yoktsü asoshi, ni iba alimai aru ta Yisui ashi. Na temeshiba kümdaktsü asoshi, ana temeshiba kümdaktsü asoshi, terok puma nung, iba nungji na adianu temeimtep inokang ta shi. Adianu temeimtepji bentalokang. Ne kiyonger dang pei ama meimang. Yangi agütsüba ozüng tanabubaji, ne kiyonger dang pei ama meimang. Tanü Khrista temeim, Khristanemi nüngdakba pur jenti nguaka memeimtetba agi sünga lir. Asenok adianutem ajak ya Khrista azü kasa agi alangzükba purtem dang lir. Kotak semanger asoshi ajabatem dang lir. Saka iba alima nung kati ka memeimteptetra mangla, kotak nung koma alitsü? Iba temeimji adianutem rongnung, adianu rongnung temeimtepji liang. Ne kidanger nai memeimtetra, ne den külemi mapa inyaker nai memeimtetra bangla, ne den külemi tenzüker nai na ama memeimtetra bangla, na Tsüngrem temeimbajibo nai ano mangatetja. Ajak kotak senso asoshi amanger, saka meputepra, meputepbaji bener trok kotak nung alira saba sü. Ibaji kanga tongtibang lir. Ni kaket ka nung Mother Teresa-i tatalokba o ka yamai ashiba angu. Mother Teresa-i ashiba agi, kong nung ayatrem nung, shitak atalokba ya, kong nung ayatrem nung, parnok sarasademba mapang lia, Hindu tsür ka tanur ana anir külen kidang yaru. Aser külen onok anogo pezünü pungunü mejungra, yimli pelema onok nem chiyongtsütetra agüja. Aser idangji Mother Teresa reprang nung, tenük aser pa reprangtsüja joko anogo aika fasting akira medak pa yonga. Aser pa idangjisa jang kechi 10, dal, aser alu, aser tutsü ta bener arur külen pa nemji agütsü ta shi. Saka Mother Teresa jagi ngua lidang, iba atianutsür jagi jang kechi 10ji pungu ngua mai, tiyong tiyong idang lemtanger, shilem ana, kü anana kümer külen, aji pai bener ao. Pai iba onok kecha masüngdang, aji koda asarna ta pai pila. Aji sür külen ano anogoi shinaka lir külen aonung ka iba tetsür jisa aru. Aser iba onokja agütsü nung pai ananaji lemtang. Mother Teresa asüngdang, na kechiba aji anana lemtanger? Na Muslim nunger kibong ka ni anasa lir. Parnoka ni ama ayar aja kecha mali. Ni parnok nem agütsütsü ta. Mother Teresa pa tenük nungi noksalu. Khristantem temeim indang jembir. Saka parnoki inyakba temeim yabo Khristantem inyakar to ta pai pila. Atianu temeimtepji asenoki meinyaker nung koda aja iba temeimji tesü mangtsüka Khristai tanabuba ozüngji adianu pei ama meima. Adianu pei ama meimteper iba alima nung lir, külemi dang kotak ya tutsü nung koda. Iba temeimji nai kotak asayu. Iba sülenjang tenetbuba nung temeim bendenlokang. Na Khrista dak ayintsü asoshi, step tenetbubaji, ne dak temeim agi, Khrista temeim agi, na mushia liang iba temeimji ne dak bendenlokang ta shi. Iba temeim koma lagata jajina, tanü lima nung tamanger ya na standard balala lir. Aser karbo third class standard tem lir. Kar second class tem lir. Karbo first class tamanger tem lir. Koma laka. Sayutsüngirtemi, counselortemi, aser aliba lendong nung lir, ner kidangi timtem ka aruter ta kodang südir, aritepa lendong nung jagi kümzüktsü asoshi, Tsüngrem pushiba purtemji third class dang ao, iba tamanger shibo. Third class dang. Pa iba timtem nung jagi kümzüktsü asoshi, ner kidangi coffin ka arua angur ta asünung, idangjisa Tsüngrem dangi arutsü merangba third class Christian dang. Nai aji süitemer küla Khristaji ama adoktsü. Tanabuba nung, na temoatsü ka, Tsüngremer temoatsü, mirijang 33 alima nung aser kotak nung agütsütsü nangzükba iba kaket nung. Temoatsü ka angutsü asoshi, takok ka angutsü asoshi, ne nüngdaka ajangzüktsü asoshi, nai Tsüngrem pushiba, na second class dang. Nai na nüngdaka asoshi dang Tsüngremji pushi. Na second class dang na meshi metsür dang. Tasembuba nung, Tsüngremji ne mulungjang ajak agi meimba agi nai Tsüngrem pushi. Tsüngremji tenzüktsü, aser Tsüngrem külemtsü, nai ne temulungjang ajak agi Tsüngrem meimba jagi nai Tsüngrem bushia züngdo. First class Christiantem. Tsüngrem nungi kodanga pila maotsüba dang, iba temeim jagi Tsüngrem den alenteper alitsü nai mulungtetba. Tsüngremi nai koda meim, yamaji nai Tsüngrem meimtsü. Aser yamaji nai Tsüngrem bushiba, ibaji tesü matsü ka lir. Temeim ta asübaji na, kodang jungjunga reprangdangdir nibo yamai. Temeim, shibai Tsüngrem meimer, pa mulungjang nung teti Tsüngremji lir. Nai shiba meimer iba alima nung, ne mulungjang nung paji lir, aser teti nai paji bilem. Tsüngrem meimba tamanger kati, pa mulungjang nung Tsüngrem yur külen, amang sangwa Tsüngrem bilema, pai Tsüngrem den yamaji ainer. Tesüng mangtsüka na. Ano tanabuba nung, shibai Tsüngrem meimer, nai pa den jembia dang liner. Nai shiba meimer iba lima nung, pa den teti nai jembia dang linütsü. Kechiba nai meimer asüba. Shibai Tsüngrem meimer, Tsüngrem tenzüker tamanger shibai, Tsüngrem ne mulungjang ajak agi meimer, Tsüngremi meimba ama, matok saka nai Tsüngrem meimer, nai Tsüngrem den jembia dang liner. Aja, aja. Tesüng mangtsübaji. Tasembuba nung, shibai Tsüngrem meimer, Tsüngremi ne dak ajungba, ne tang ajungba Tsüngremi, iba indang nai kuli mesü melitet. Tsüngrem yamaji ni meim aja, yamaji pai ni yamaji moatsü aja, aya Tsüngrem temeimjibo, iba maja aja, nai tangar danga kuli sü. Ibaji temeim lir. Anungji temeim yabo ozüng rongnung tulutiba lir. Mati tapu 22, tekong 36 nungi züngdangra bangla, tesayur ozüng rongnung koba tuluba, aser pai pa dang ashi, ne mulung ajak agi, ne tanela ajak agi, ne mulung sentsü ajak agi, nai Kibuba ne Tsüngrem meimang. Aji tuluba lir. Iba mesükba tanabubaji, nai ne kiyonger dang pei ama meimang. Temeim, temeim indang ya, remsüptsü makokba temeim indang ya, Solomon ya shi. Solomon shisadaka yagi temeim indang o ka yamai shia aliba asenoki angur. Anungji pa ya shima agi Solomon ken tapu 8 tekong 7 nung, tzü jenti agi temeim meremseptet, mesüra tzümetsüng agi metsüngbangtsü makok, nisung kati temeim asoshi pei kidang rongsen ajak temeimer nem agütsür, pa sensak teyaka pai odang aremer ta. Alima nung remsüptsü tashi tulutibaji tzü ya lir. Aser metsüngbangtsü tashi tulutibaji tzümetsüng ya lir. Item jagi temeim meremseptet, temeim metsüngbangtsü makok. Saka ano ka tesüng mangtsü kati, nisung kati, pa kaba ajakji temeimer nem agütsür külen, pa sensaktiba tashi luaka temeim asoshi pai odang aremer. Ibaji temeim lir. Khrista asoshi na kaba ajak nai agütsür külen, nai pa lima nung kecha maka, nai pa lima nung tazüngla, saka Khrista temeim nung talupusa alitsübaji na asoshi tajungtiba ta nai shimteta agütsübaji ajak dak tulutiba lir. Khrista ya iba temeim jagi meim aja. Khrista ya iba temeim jagi asenok meim aja. Ibaji asenoki pushidangra mala ya tamataka dang masü. Kotak menden toktsüra loki, pa taküm na asoshi tenlabaji odangbo masü. Anati meshisadanger. Tenyar Pauli Mezüng Korinth tapu 13 nung o ana sem ka shilir, temeim chapter nungji. Alima nung Tsüngrem den sendakteptsü asoshi, nisung ka nem agütsüba jenjang ajak dang tulutibaji tamang ya lir, saka tamangja temeim makara pa kecha masü. Tsüngrem tanela sempet ajak dang tulutibaji sayutsüngiba sempetji lir. Saka pa yamaji kodaker, O agi sayutsüng yaka, pa dak temeim melira, pa kecha masü no. Tanela sempettem rongnung, tanabuba tulutiba rongnung kaji, Tsüngrem mulung ngutetba, Tsüngrem sentong angatetba ji lir. Saka nai Tsüngrem sentong angaka, angatetaka, ne dak temeim makara, kecha masü no. Paul ya no ashi, Tsüngrem kena temeimtep, ni Tsüngrem dak, ni pa meimba, pai ni meimba, aser kena iba tesendaktem nung aliba temeimji alima nung kecha kia raksatsütsü makoki ni pa den alitsü akoker. Rome nunger persecution tulu nung, Christiantem jenti tepseta indokba mapang nung, pai Rome nunger dang züluba shidi nung yamai zülua lir. Rome tapu 8 tokong 35 nungi züngra, shibai Khrista temeim nungi asenok piladaktsütet, timtem tekangshi, mesüra tushi, mesüra rishikangshi, mesüra ayawara, mesüra mangsa, mesüra lendong, mesüra nok, item yagi koker ma. Kechiyong tasüba süshia, taküm süshia, kotak tenyar süshia, yimsüsürtem süshia, kanga alibatem süshia, tarutsü alibatem süshia, aina kabatem süshia, tema nung alibatem süshia, telung nung alibatem süshia, tangar tiangluba oset süshia, Khrista Yisu dak aliba temeim, koba iba temeim kü dak ali, iba temeim raksatsütsü parnok jagi makoktsü ta ni ashir ta Paul ya ashi. Aser ibaji shitak lir. Khrista dak ayinba taküm ka, iba temeim jenjang ya tudangji, atamadak adang masü. Taküm agütsütsü pai mulung adang. Taküm ajunga bendanga agütsür. Alima nung, nia kabusa ta süba ajak yutsür külen, Khrista temeim nung alibaji jangratemtsüka, iba temeim nungji yina ta ja, tanü onük jagi ashiba jagi, alima nung Tsüngremi nisung ajak Tsüngrem aser alima nung aliba ajak den tongtep rateptettsü asoshi oshi ka toktsü. O ka tokja lir. Aser iba oshiji koma laka, tenük tapoki angur, tenarong tajak ya angashir, temelita taya ibajibo jembitsü akoker. Ibaji na temeim dang aja. Temeimji tenük tapoki angur, tenarong tajak ya angashir, temelita tsük ya ibaji jembitsü akoker. Temeimji ajak dang tuluba, iba temeim jagi asenok ajak iba temeimji benshitetaka, Khristai na alangzüktsü aluba temeimjibo matoksa. Kotak tematiba menden toktsür külen, pai pa alu alimai alar kümer, tilatiba kümer alu. Kangki nung ana asoshi pa azü ayim taküm agütsü, tanga asoshi masü saka na Khrista dak ayintsü asoshi, ana Khrista dak ayintsü asoshi, temenen ajak nungi tatok agütsür külen, ana Khrista dak ina, iba alima nunga Khrista den, kotak nunga Khrista den külemi alitsü asoshi pai alangzükba. Adianu tena iba jaka sümaka. Ken ka ni. Ken züngdangba 137. Mener dang tendi, ibaji angatangdi. Ni alangzüktsü asoshi, kangki nung tasü arema, Khristai kü dang meim sayu, ya meim kotaka, iba meim kotak tulu, iba meim kotak tulu, Khristai kü dang meim sayu, ya meim kotaka. shitaktsütsüba, pa aiko rang semogo, tejashi tulu aremzü, yamai koda ka, iba meim koda tulu, iba meim koda tulu, Khristai kü dang meim sayu, yamai koda ka, kü indang pai mepishitsü, ni pa dak tesüneba ngur, pa azü ni alangzü, yamai koda ka, iba meim koda tulu, iba meim koda tulu, iba meim koda tulu, Khristai kü dang meim sayu, yamai koda ka, pa nungi tepela angur, pa nungi tesenzük angur, pa teimla tulu lir, yamai koda ka, iba meim koda tulu, iba meim koda tulu, Khristai kü dang meim sayu, yamai koda ka. Temeim asenok ajak tenüka moadokdi. Na ya ken bilemdanga, Khrista shibai na alangzüktsü asoshi, ana alangzüktsü asoshi, kotak menden ajak toktsür alubaji iba temeim agi. Iba temeim matoksaka, nai pa meimtsü, pai asenok nem iba yimli agütsü. Tanep yangi mena lirtem, ni tasüngdangba ka asüngdangbaji, na ya Khrista meimra sü masü? Shibaisa ni kü kümzüktsüang Khrista meimer ta shitettsü, ne teka sayujatsü. Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Asenok ajak ado, Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Asenok ajaki külemi, Tsüngrem ni na meimer, aser ni ne dak lia ne den jajatsü. Tanü nungi, ni kü akaba, kü tashi, kü konang, kü sentsüwangshi, alima tetushi, ajak ni tanü toktsür, aser ni, Tsüngrem, ni na meimer, ni ne dak lia ne den jajatsü. Külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, ne temeim taochi tulu asoshi, ne nem tenüngsang, ne nem tetushi tulu agütsür. Takokba Tsüngrem ain, takokba Tsüngrem taochi. O, temeshiba taküm Tsüngrem, nai onok ya tashi meimba, nai onok dang ajungba, aser nai onok apensa kümdaktsüba, tematiba Tsüngrem, ne den jajatsü, ne dak onok alitsü, Kibuba taküm Tsüngrem, nai onok ya tashi onok alangzüka ayu, ne temeim agi nai kotak tematiba menden toktsü, aser tilatiba küma alu, kangki dong ta shio, kangki nung nai taküm tenlabaji, ni asoshi, ni alangzüktsü asoshi, Kibuba taküm Tsüngrem, ne nem tenüngsang, ne nem tetushi tulu agütsür, iba amaji, onoki na meima, ne dak lia, ne dak ano koshia onok ayintsü, Tsüngrem, ne tenzüker Peter ajanga koba tesayuba o tulu onok nem agütsür. O Tsüngrem, iba o amaji, iba tanela lisü nung keta aliba amaji, ano koshia onok jaja, ne den, ne dak onok ayintsü. Tsüngrem nai onok takümshia moajang. Ne o koba agi onok moatsür. Ne o koba onoki angazüker. Ne o koba onok mulungjang nung ayu. Benshitsü asoshi, Tiyongyaba tulu nung onoki pa ki toktsür külen lima dang yaoda, Tebu temeim, Techir Yisu Khrista taochi, seneptsüba Tanela Temeshi ayeni, tang aser teti, ne ka liang manula sarasademer, Oba teti ne mulungsang. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu temeim,